Hola, te estamos esperando. ¿Vas a venir? Por desgracia me llamaron del trabajo con una emergencia y ahora no sé a qué hora voy a salir. Honestly, I rarely say por desgracia. To me, it sounds very intense. The word desgracia, I mean. So I save it for when I feel a bit more dramatic. Stay with me and let's go through 7 ways to express regret in Spanish, how to use them, and when. Empecemos. Número 1. Lamentablemente. No. Lamentablemente se nos está haciendo tarde y nos tenemos que ir pronto. Lo sé, no se preocupen. Adelántense y yo te aviso si logro desocuparme. Vale, si no te contesto rápido, me llamas. Seguro. Lamentablemente is both the first and most common alternative for me. This one I use all the freaking time. Usualmente para decir cosas como: lamentablemente llegamos tarde y ya habían cerrado. Es que lamentablemente la mayoría de la gente solo interpreta las cosas a través de su ego. Lamentablemente, pero es así. There's other words ending in mente that you could use as well. Did you know that most words that end in li in English end in mente in Spanish? It changes the word from an adjective like difícil, feliz, or mayor to an adverb, as in difícilmente, felizmente, mayormente. Li and mente are both suffixes. Understanding them is very useful to help you form and figure out new words. There's one specific mente that as a native sounds funny to me. Hablaremos de ello en un momento. Primero, whether you're new here or you haven't done it yet, check out that link in the description. You'll be able to download our free Essential Spanish Chunking Kit and get many more chunks that you can start using right now. Bueno, desafortunadamente a Amanda la atraparon en el trabajo. ¿Otra vez? ¡Qué fastidio con ese jefe! Lo sé, pero ni modo. ¿Y qué hacemos entonces? Salir. Me dijo que nos adelantáramos y ella avisa cuando termine. In that dialogue, you can find desafortunadamente, which might be my second most used alternative. Notice how these words, lamentablemente and desafortunadamente, tend to go at the beginning of the sentence. Now, there's this infortunadamente, which is the one that sounds a little funny to me. For my brain, it just translates unfortunately to literally. Tenemos opciones más naturales que esta. Though infortunadamente is definitely a word. Actually, from infortunadamente, we get infortunios, which I certainly use more often. Por ejemplo, el viaje estuvo lleno de infortunios, pero logramos ver todo lo que queríamos de todas formas. Número 2. Por mala suerte. Did you know that pena and lástima can be synonyms but are not used in the same way by all Spanish-speaking people? Quédate conmigo hasta el final, donde hablaremos un poco más sobre esto. Por mala suerte le tocaron esos jefes, porque los míos son incapaces de fastidiar tanto un viernes por la tarde. Digo lo mismo. Si yo fuera ella, estaría buscando otras opciones. Debería, porque está bien si pasa una que otra vez, pero esto le pasa bastante a menudo. Sí, también es que ya se acostumbraron a que ella conteste inmediatamente, así sea un domingo. Por mala suerte is a perfectly good alternative. En mi caso, I do find it a bit negative though. Algo muy parecido sería por desdicha.
por desdicha no ha logrado conseguir un trabajo mejor. This might also sound a bit outdated to me. It's also the only context in which I have ever used or have ever heard the word desdicha. Chunk alert. Una que otra vez is a chunk I use all the freaking time. We have many ways to say this, but I like this one the better. Use it anytime you want to mean sporadically. For example, yo solo como carne una que otra vez. En general, prefiero los granos. Una que otra vez escucho de la gente del colegio, pero no estoy en contacto permanente con ellos. Número 3. Es una lástima. Es una lástima que tanta gente tenga que lidiar con malos equipos de trabajo. Total, uno pasa tanto tiempo en el trabajo que es imposible que no te dañe la salud si el ambiente es pesado o tóxico. Yo por eso doy las gracias por la gente con la que he tenido la suerte de trabajar. Como debe ser, eso es todo un privilegio. This es una lástima works a little bit different from the others, but it includes the same type of feeling. Usually, you'd say it when you feel more sorry than unlucky, though. Cosas como: es una lástima que hoy en día los niños tienen cada vez menos tiempo para jugar. You can change the beginning a bit and just use qué. Qué lástima que no pudimos ver a Amanda este fin. Ahora, remember I said pena and lástima are not used in the same way by all natives? Here's the thing. Es una pena could be a synonym for es una lástima. But some Spanish-speaking countries like Spain prefer to use pena for this chunk, while countries like Venezuela prefer to use lástima. Lo que pasa es que pena, for me, is more about embarrassment than feeling sorry or regretful. As a result, when I tell Spaniards, qué pena, they hear, what a shame or what a pity. When I tell Venezuelans, qué pena, they hear, how embarrassing. Curioso, no? Saying all of these chunks made me feel a bit negative. Being able to recognize the good things is sometimes far more important. Don't stop here and learn to be thankful with more than just gracias by clicking the image on the screen. Nos vemos allá.